Hejamara block ni bisingo khobjak Subol Singh para o thangnai election ni swkang eba khe chongmari ni swkang je nok huk swbaijakmani a nok rogo thangwi naikha bubagra. Tei aro o 15 jona eba khe ba 15 families ni je swbai sukruk khaijaknai sago dukhu manjakrokno bini pocket ni lukurokno chubanani hwnwi ongkhorkha bubagra. Amchaini lukurok bubagrani mwkhangno nuksokha hwnkhe no belai kheno kha khom khom tei mokolni muktwi kwlaijak, tamoni bagwi wngkha khe omo hai biyalo eba khe ba omo hai jwngjalo kwlai tongphuru bo bubagra borokno khibiya, borokno naikolwi tongo hwnwi. Bwkha hamya tongdi bai, Maharaja je kuksa no kwlang thangnai to. सबको हेल्प करना है, एक चेक हुई, हाँ? हाँ, अपना पॉकेट से दे रहे हैं। सब गवर्नमेंट रुपया। मेरा खुद का है। तो एक चेक देना है, किसको देगा? क्योंकि हमें तो 15 लोग हैं। हाँ, तो एक जगह में चेक देके आप लोग डिस्ट्रीब्यूट करो अपना बीच में ना, क्योंकि इतना तो हम नहीं कर सकते। Acha kaka, nang oro je bainai rok, masano chwng rang ri kwlangnai to, check ri kwlangnai. Sabono kwlangkhe chano salai. 15 jona je bainai rok no, norok rang kariwi, abono ri mano. Sabo to amhe borok. अच्छा, चिंता नहीं करो, चिंता नहीं करो, हम आज आप लोग को थोड़ा अपना तरफ से, ये गवर्नमेंट से नहीं, हमारा बुबागरा की तरफ से आपको थोड़ा रांग दे देंगे, ठीक है? चेक दे देंगे। अभी भी प्रमाण है, तो फिर मांगा है। आप तिपरासा है? आपको पहचानते हैं? और दो। ठीक है, हो गया।